Pʋʋsda Wẽnnaam barka Où nous wakat voulons kãngã yĩnga. écouter cette parole vivante, Tõnd dat n kelga gom-kãngã sẽn cette tar parole vɩɩmã. infaillible, Gom-kãngã sẽn pa tudgd cette abada. parole qui sort de la bouche même de notre Seigneur Jésus-Christ, Gom-kãngã sẽn yi tõnd Zu-soabã Jésus-Kirist meng de noore. Dieu trois fois saint, Wẽnnaam sẽn yaa tãab n yembre. qui révèle qui est Dieu Bãmb wilgda Wẽnnaam sẽn yaa ned et ninga. qui est aussi comme un miroir pour nous, Bãmb me yaa wa nen-gɛtga ne où tõndo. nous pouvons nous examiner Tɩ tõnd tõe n feesd mengã pour gomdã voir pʋga. si nous sommes en bon terme avec notre N Dieu. tõe n bãnge tõnd sã n zemsa ne tõnd Wẽnnaamã. Alléluia. Alleluya. Cette parole est comme du miel. Gom-kãngã yaa wa sɩɩdo. Cette parole également est comme un marteau B leb n yaa wa marto. qui peut briser Tõe n wẽeme n wã. les cœurs les plus endurcis. Sũy nins sẽn diglem n tɩ yɩɩda Cette taaba. parole est une épée à double tranchant Koe-kãngã leb n yaa wa koom sʋʋs sẽn dɩt noyã yiibu. qui peut pénétrer dans l'homme, A tõe n kẽ zĩig ning sẽn solgã séparer pʋga. jointure et moelle. N wele kob ne kob sɩɩlem. Cette parole Gom-kãnga ne change pas. pa tekd abada. Il y a des gens qui vantent leur parole, Neb n wukd b mengã noor goama. disant que leur livre n'a point de pareil. N yet tɩ bãmb sẽn tik seb ningã pa tar mak n Et taa abada. pourtant, quand vous l'examinez, Sẽn yaoogã yãmb sã n ges zulungã b leur gomdã livre pʋga. n'est un plagiat mal fait de la parole de Dieu. B sebrã yaa neb sẽn togs Wẽnnaam seb kãngã n gʋls la b rag n pa gʋlsa t'a tũme ye. Mais la parole de Dieu, La Wẽnnaam gomda. Dieu veille sur sa parole Wẽnnaam geta b gomda pour yell. l'accomplir. Tɩ b gomda tɩ pidi. Alléluia. Alleluya. Ce matin, je vais vous parler de trois clés. Rũndã yibeoogame dat n gooma ne yãmb kʋɩlen-biisã tãab yelle. Trois clés pour atteindre le succès. Kʋɩlen-biisã tãabo tɩ fo tõog n paame paoongã zĩiga. Trois clés pour ouvrir la porte du succès. Kʋɩlen-biisã tãabo n tɩg n paame tõogra Trois roogo n clés pour pake. ouvrir la porte de la réussite. Kʋɩlen-biisã tãabo n tɩg n paam paoongã kʋlengã n pake. Soyez sûrs Bãng vẽenega. que je ne parlerai pas de la prospérité, Mam pa na n gom ne yãmb zãms rĩng sẽn yeel tɩ tẽeg tog ne yɩ arzɛk soab ne pãngã même si ye. je pense que être riche, ce n'est pas un péché. Baa mam sã n tagsd n tɩ tẽeg tɩ yɩ arzɛk Mais il soabã y pa a yel wẽnde. un trésor plus grand La arzɛk kãsenga n be. que les biens matériels. N yɩɩda tɛɛda tõnd nina Il sẽn y a ne des wã. richesses plus importantes Arzɛk sẽn yaa bõn-kãsemse que n be. ce que nous voyons de nos yeux. Yɩɩd tõnd mengã nina sẽn yãt bũmb ninga. C'est un trésor que la rouille ne peut toucher. Yaa arzɛka tɩ tẽng piis n pa tõe n C'est sãam un ye. trésor que les voleurs ne peuvent pas entrer et dérober. Yaa arzɛka tɩ wagda pa tõe n wa zu ye. Et je vais parler de ces clés de trésor, de Lambda ces clés qui donnent accès au trésor divin. Goma ne yãmba kʋɩlen-biisã tãab ning sẽn tõe n sõng yãmba tɩ tɩg n paam Et arzɛk pour kãensa. cela, nous allons étudier Woto yĩnga tõnd na n sulga tagsga. ensemble durant un certain temps. N na taaba wakat a yembr bilf pʋga. Nous allons étudier ensemble Na naag ne taab n zãmse. lors d'une série de messages que je vais apporter. Na n yɩ koe-moon dãmb sẽn na n pʋg taab yembr Nous allons yembre. parler du livre de Josué. D na n goma Zozoe sebrã yelle. Josué qui avait la responsabilité A Zozoe sẽn da paam tɩ b kõ a tʋʋmde. d'ouvrir la porte T'a tɩg n pak kʋlengã. pour pouvoir posséder la terre promise. N tõe n soog kãabg tẽnga. Et nous lisons ensemble La naagda taab n dans le karem. livre de Josué, Zozoe sebrã au pʋga. chapitre 1. Chapitre yembre. Nous lisons du premier verset au verset 9. Sɩngrã vɛrsa yembra n ta vɛrsa wɛ. Josué chapitre 1, Zozoe chapitre yembre. du verset 1 au verset 9. Sɩng vɛrsa yembra n tek vɛrsa wɛ. Je répète encore. Lebg n dɩkda vɛrsã n wilg Josué yãmba. chapitre 1, Zozoe yembre. verset 1 à 9. Yembre n ta wɛ. Si vous recherchez le livre de Josué, Yãmb sã n dat n bãng Zozoe sebrã sẽn be zĩig ninga. quand vous ouvrez le premier livre, c'est Genèse, Yãmb sã n sɩng pipi yaa sɩngr sebrã. vous avez l'Exode, Tɩ a taa pʋglge. vous avez les Lévitiques, Yãmb tara maan-kʋʋre. vous avez les Nombres, Yãmb tara sõdb rãmbã vous avez yiibã. Deutéronome, Yãmb tara sõdb Deutéronome et vous tõodo. arrivez au livre de Josué. La yãmb wa ta Zozoe sebrã pʋga. Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse: Moïse, mon serviteur, est mort. Maintenant, lève-toi, passe ce Jourdain, toi et tout ce peuple, pour entrer dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Tout lieu que foulera la plante de votre pied, je vous le donne comme je l'ai dit à Moïse. Vous aurez pour territoire, depuis le désert et le Liban, jusqu'au grand fleuve, le fleuve de l'Euphrate, tout le pays des Héthiens, et jusqu'à la grande mer vers le soleil couchant. Nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi, comme j'ai été avec Moïse. Je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Fortifie-toi et prends courage, car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays que j'ai juré à leur père de leur donner. Fortifie-toi seulement et aie bon courage, en agissant fidèlement selon toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrite. Ne t'en détourne ni à droite ni à gauche, afin de réussir dans tout ce que tu entreprendras. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises. C'est alors que tu réussiras. Ne t'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel ton Dieu est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Zu-soaba Moyiis. Alléluia. Zu-soaba tʋm-tʋmda Moyiis kũumã zugu, zu-soaba goma ne Nun biiga Zozoe sẽn yaa Moyiis sõngdã n yeel yaa: moasã mam tʋm-tʋmda Moyiis kiime, yik n peeg nebã n dʋʋg kʋɩlgã n kẽng tẽng ninga mam sẽn da kõ Israɛl yakensã. Mam kõta yãmb zĩig ninga fãa yãmb nao wã sẽn na n tabã, wa mam sẽn da yeela Moyiisã. Yãmb soolmã na n sɩnga weoogã ne Liban tɩ ta Efrat kʋɩl-kãsenga la ɛt nebã tẽnga n ta ko-kãsenga sẽn be nin-taoorã. Ned ka be sẽn na n tõoge n yals fo taoore. Mam na n zĩinda ne foom wa mam sẽn da be ne Moyiisã. Mam ka na n bas foom lɛ-lɛ ye. Nang pãnga la keng sũuri, tɩ yaa foom n na n deeg tẽnga n kõ nebã wa mam sẽn da wẽen ne b yaab rãmba n yeel tɩ mam na n kõ bãmba. Fo wen nang pãnga la keng sũuri la gũus neere n maan sẽn zems tõog ninga mam sẽn mam tɩ n tʋmda Moyiis sẽn kõ yãmba. Ra bʋdge n kẽng rɩtgo bɩ goabg ye. Nang pãnga n tõoge ne f yɛla fãa. Da sak tɩ f noor bas tõog kãnga sebra togsg ye. Tagsa yelle wĩntoogo ne yʋʋngo gũusi la f maand bũmb nins fãa sẽn gʋlsã pʋgẽ wã. Yaa woto la f zug na n yɩ noogo tɩ f tõog ne tʋʋmda. Mam ka yeel foom tɩ f nang pãnga la f kẽng sũuri la f ra zoe rabeem la f ra yɛɛse, tɩ y Zu-soabã Wẽnnaam bee ne foom fo sẽn dabd zĩig ning fãa sɩda. Alléluia. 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 Le livre de Josué A Zozoe sebrã a été écrit par Josué lui-même yaa Zozoe menga n gʋls seb-kãnga. en grande partie. Sebra pʋsʋka fãa. Il y a des choses qui ont été ajoutées après. Bũmb wʋsg la b wa n paase. Vous savez, quand on dit que Moïse a écrit le Pentateuque, B sẽn yeel t'a Moyiis n gʋls sɛba nuwã sẽn be kãab kʋdga pipia. il y a des parties que Sɩnga. Moïse n'a réellement pas écrit. Zĩig sẽn be tɩ vẽeneg vẽenega pa Moyiis n sɩd gʋls. Parce que quand on parle après la mort de Josué, on l'a enterré. Bah, là-bas. Moïse n'a pas écrit ça. B sãn gom t'a Moyiis kũumã zug n wilgd yɛl sẽn maana, yãmb t'a Moyiis pa tõe n ki la b le gʋls sɛb-kãngẽ. Mais des témoins ont ajouté La kaset dãmba n sous paas l'inspiration du Saint-Esprit. yɛl kẽere la yaa Sɩɩg-sõng n tusba tɩ b gʋls bõn-kãens n paase. Le livre de Josué parle de la conquête de la terre promise. Zozo sebra gomda tɩ zab n deeg kãabg tẽnga. Dieu a promis au peuple d'Israël, Wẽnnaam kãaba Israɛl koambã, depuis l'appel de leur ancêtre, leur patriarche Abraham. b yaaba Abraham boolga wakatẽ. Dieu lui a montré le pays. Wẽnnaam wilga la tẽnga. Il lui a dit, n yeela: je te donnerai cela. Mam na n kõ foom Je tẽn-kãnga. donnerai cela à ta postérité. M na n dɩka tẽn-kãngã n kõ fo yagensã. Vous allez posséder ce pays. Yãmb na n sooga Et en tẽn-kãnga. ce moment, Abraham n'avait rien. Wakat kãnga Abraham da pa tar bũmb ye. Il a dû même payer un lopin de terre pour enterrer sa femme. Tɩ la na Abraham tɩ yẽ menga tɩg n da zĩiga n tõe n muma menga Mais la paga. promesse de Dieu est oui et amen. La Wẽnnaam kãabga yaa n gee la amina. Ce que Dieu promet, il le réalise. Wẽnnaam sẽn kãab bũmb ninga, b pidsda lame. Au Cours de l'histoire du peuple d'Israël. Dẽn Israɛl koambã vɩɩmã kibara wakate. Ils se sont retrouvés en Égypte B wa n tɩ be Égypte pour tẽngã pʋga échapper à la famine. Na yɩl n tɩ koma ra kʋb Et ye. ils ont fini par être esclaves. La b wa n baas n lebga tẽn-kãng rãmbã Et yemse. après cela, La yã wã zug Dieu les a délivrés Wẽnnaam fãag-b par lame des signes et des prodiges. Ne bãn la À bras bõn-yɛɛdse étendus. Ne nug sẽn tẽe ne Il les a pãnga tirés hors de l'Égypte. N zẽk bɩ yis Égypte tẽngã Car il a pʋga. dit, j'ai appelé mon fils hors d'Égypte. N yeele mam boola n bi-ribla n yiisa ne Ils pãnga ont Égypte marché tẽngã dans le pʋga. Désert La b kẽna we-raoogã pʋga assez longtemps. N kaoos wakat Ils n'auraient pas dû durer dans le b ra désert. Pa togd n kaoos weoogã Mais à pʋgẽ. Cause de leur La désobéissance, bãmb Wẽnnaam kɩɩsgã ils ont yĩnga appris beaucoup de leçons b zãmsa bũmb wʋsg dans ne cette Wẽnnaam traversée du désert. B so-toakã pʋga. Et ils ont cheminé. La b kẽna ne Wẽnnaam. Et ils sont arrivés à la lisière de la terre promise. La b wa n tɩ taam n be kãabg tẽngã noore. Dieu a fait monter Moïse sur une haute montagne. Wẽnnaam kɩdem t'a Moyiis rʋ tãn Et luglug il lui a zugu montré le pays. N kɩta zẽka nengã n Voici ges le tẽnga pays que j'ai promis de n donner. Yɛla mam kãab tẽng na n kõ fo yag À vos Israɛl koambã la woto pères. Yãmba rãmba. Quand je vous ai tiré de l'Égypte, Mam da wa n yiisd yãmb c'est vers Égypte ce pays que je vais vous conduire. Ra yaa tẽn-kãngã pʋgã la m dat n tall yãmb n wa. Moïse a regardé, A Moyiis gesa mais tẽnga. Moïse n'y est pas entré. La Moyiis mengã pa tõog n Il a kẽ même ye. Supplié. La Moyiis wʋʋsa Wẽnnaam Il veut taoore. Entrer dans cette terre promise. Bãmb dat n kẽ tẽn-kãngã pʋga. Mais Dieu lui a dit, Wẽnnaam tu yeele n'y entreras pas. Fo kõn tol n kẽ a pʋgẽ Tu abada. As vu, Fo nina yãa mais tu lame n'entreras pas. La kõn kẽ a pʋgẽ ye. Et Moïse n'est pas entré. La Moyiis sɩd pa kẽ ye. Moïse est décédé A Moyiis kiime dans les montagnes. Tãnsẽ sʋka. La Bible nous dit clairement Wẽnnaam goamã yeela tõnd vẽenega que personne n'a creusé la tombe de Moïse. Tɩ ned baa ye pa tuka Moyiis yaoogã Personne n'a muma. Vu sa sépulture. Ned baa ye pa yã yao Dieu zĩiga. Lui-même Wẽnnaam meng s'est kata chargé de cette œuvre n gesa Moyiis mumã yelle pour le cacher na yɩl n solga de la vue des hommes. Tɩ nebã ninda yãa ye. C'est après que Dieu parle à Josué, Yaa yã wã zugẽ la Wẽnnaam gom ne Zosué serviteur de Moïse, a Moyiis tẽn tʋʋmda. Quelqu'un qui était un militaire. Ned sẽn da yaa sodaaga. Il était même chef de l'armée. A dag n da yaa sodaas wʋsg naaba. Rappelez-vous, Yãmb ket n au tẽrame sortir de l'Égypte, tɩ b sẽn wa n yit Égypte quand il marchait, b sẽn da wa n kẽnda les Amalécites Amalek rãmba ont décidé de faire du mal Yãka yam n dat n maan b wẽnga au peuple en voyage. Wẽnnaam nebã sẽn be so-toakã zugu. Ils ont commencé B sɩngame à attaquer ceux qui étaient faibles, n na n zab neb rãmb nins pãng sẽn koms tɩ b ceux be qui poorẽ étaient wã en arrière. N da bee poorẽ wã. Ils ont eu une traîtrise Bɩ wẽnem dãmba pour tuer ceux qui étaient en n arrière. Na n kʋ nimbãan-dãmb sẽn yaa n be poorẽ. Aujourd'hui encore, La rũndã me yɛsa le peuple de Dieu Wẽnnaam nebã me est l'objet d'attaque, bɩ yaa neb sẽn zab l'objet nebã de menaces, neb sẽn lengdba l'objet de calomnie, neb sẽn kãnegdba dans un seul but, yãaba yembr de pʋga détruire tɩ sãam nin-kãensã. Le peuple d'Israël Israɛl koamba et le peuple de Jésus-Christ la Jésus neba font l'objet d'attaques. Bee zabrã pʋga. Mais vous savez, La yãmb miime Dieu a toujours le dernier mot. Wẽnnaam ket n tara b yaoolem Nous gomde. Entrerons dans notre terre promise Tõnd na n kẽ tõnd kãabg tẽngã pʋga parce que lui-même, il nous conduira. Tɩ bõe bãmb mengã na n tɛɛ tõnd tɩ Dieu a tɩta dit, Wẽnnaam parlez à yeelame Moïse. Goma ne Moyiisi Dis à Josué yeela de Zosué descendre dans la vallée t'a sig longã pʋga et de confronter Amalek. La zab ne Amalek yagendsã. Tu te tiendras sur le rocher. La fo ma Moyiis na n yaasa pĩigã zugu. Et Moïse était là. La Moyiis ra Et beeka Josué était dans le combat. T'a Zosué be zab Quand lengã Moïse zĩige avait les mains levées, la Moyiis nusã sã n zẽke tenant le bâton, la verge des miracles, n zãad bõn-bãnda ra saara Josué et la troupe avaient la victoire. A Zosué ne sodaasã ra paamda Quand ses mains tõogre s'engourdissaient la nusã sã n wa ya et s'abaissaient, n sigda les Amalécites avaient le dessus. Amalek rãmba paamda tõogre Israɛl Alors, koambã Hur zugu et Aaron ont décidé t'a Aron ne Ur na n yãk yam de le soutenir tɩ teb la Moyiis nusã jusqu'à la victoire hal finale. Tɩ b wa paam tõogre. Alléluia. Alleluya. Ce Josué-là, yaa Zosué kãng son nom soaba veut dire sauveur. A yʋʋra yetame fãagda Celui qui sauve. Soab ninga sẽn fãagde Et rappelez-vous bɩ lebg n tẽege que c'est le même nom que porte notre Seigneur. Tɩ yaa yʋ-kãng me la tõnd Zu-soabã sẽn tara wa. On lui donnera le nom de Jésus. La b na n boola yẽ t'a Celui qui Jésus sauvera son peuple de son péché. Na n fãaga a buuda ne Josué yel-wẽnda. Est un type de Jésus-Christ. Dẽnda Zosué yaa Jésus Dans mak sa n taaba. Confiance, dans son attachement, dans sa fidélité. À Dieu. N dɩkra sɩd kɩsenga la basa meng Wẽnnaam nugẽ wã n puk Wẽnnaam taoore. Il était confiant en Dieu. A ra kɩsa Wẽnnaam sɩda. Rappelez-vous, Bɩ lebg n tẽege. quand ils sont arrivés à Kadesh Barnea, B sẽn wa n ta Kades Barneya, ils n'étaient pas loin de la terre promise. b ra pa zãnd kãabg tẽngã ye. Moïse a choisi 12 espions. A Moyiis yãka tẽn-gũusd piig Des la hommes yiibu. forts de chaque tribu. Yaa so buud fãa sʋka nin sẽn yaa nin-wobdã. Et il les a envoyés. N tʋm nin-bɛd kãense. Allez explorer le pays. N yeel kẽng n gũusi tẽngã kaag n Espionner gese. tout. Kaag tẽngã. Et revenez nous en Yuugle parler. wa togsd tɩ d bãng tẽngã Les yaa 12 sont bõe. partis. Tɩ b fãa kẽnge. Et ils sont revenus. La b leb n waame. Et ils sont revenus même avec des produits du pays. La b waa ne tẽngã kooda bisi. Ils ont dit, N yeela Moyiis. ce pays-là Tẽn-kãnga. est un bon pays. O yaa tẽn-sõngo. C'est un pays où coule le lait et Yaa le miel. tẽng pʋga biisem la pays sɩɩsem. d'abondance. Yaa naar Nous avons tẽnga. même amené des grappes. Tõnd meng rag n talla b reezẽ wã n wa Regardez ne. comment c'est beau. Ges b vɩ tɩɩsã bisi. Mais La yaa neere. 10 ont dit, La b yaoog n yeelame. Bãmb il y a piiga. quelque chose. Bãmb piiga yeelame bũmb yaoog n be Il y tẽngã a pʋgẽ. un danger. Ha yel kãseng n be Dieu tẽngã pʋgã. nous avait caché cela. Wẽnnaam da solga tõnd yɛla Il kãnga. ne nous avait pas montré qu'il y avait des géants Wẽnnaam da pa wilg tõndo tɩ Il y nin-wobd avait n les be fils tẽngã pʋgẽ. d'Anak Tɩ Anak yagense qui étaient n là. be tẽngã pʋgẽ ye. Et nous ne pouvons pas entrer dans ce La pays. tõnd pa tõe n kẽ tẽn-kãngã pʋgẽ ye. Nous ne pouvons pas. Tõnd pa tõe n kẽ ye. Parce que ces géants-là, Bala nin-wobd ils sont kãensa. tellement grands, B yaa ils bɛd sont haali. tellement forts Yaa pãens rãmb que haali. devant eux, Tɩ tõnd sã n get d meng nous bãmb ne sommes taoore. que des sauterelles. Tõnd yaa wa suiya. Nous ne sommes que des sauterelles. Tõnd yaa wa sui nin-kãensã Et c'est taoore. ici qui nous regardent aussi. La bãmb sẽn get tõnda yaa wa sui Nous sẽn be bãmb n'y taoore. entrerons pas. Tõnd pa na n tõog nin-kãensã Et ye. le peuple a pleuré. La Wẽnnaam nebã Le peuple yãbame. était mécontent. La b sũurã Le peuple a sãamame. murmuré. La b yẽgemame. Josué s'est levé. La Zoe yikame yaas Josué et yĩngri Caleb. ne Kalɛɛbe. Ils ont calmé le peuple. N kõ nebã sũ-mare. Ils ont dit, N yeele. nous aurons la victoire. Tõnd na n tɩ tõogame. Alléluia. Alleluya. Nous, nous allons avoir la victoire. Tõnd na n tɩ paama tõogre. Sur quoi se basaient ces deux hommes? A nin-kãensã yiibã ra tɩka Ils wẽn se gomda woto. basaient sur l'expérience qu'ils ont faite avec Dieu. B ra mi bũmb ning bãmb sẽn bãng ne Wẽnnaamã n tikr n gomda. Ils ont été en Égypte quand B zĩna Ezipte. Dieu envoyait les plaies sur l'Égypte. Wakat ninga Wẽnnaam sẽn tʋm tooda tɩ zabr Et Ezipte Dieu kambã. a protégé son peuple. La Wẽnnaam gũub nebã tooda Ils wakate. étaient là B ra bee ka. quand, au bord de la mer Rouge, N mogr miuugã noore. Pharaon et son armée venaient. A Faro ne a sodaasã sẽn La wa n mer wata. était devant. Tɩ bãmb da be Et taoorã. Dieu a opéré un miracle. Wẽnnaam maana La bõn-bãna. mer s'est divisée. La koomã Et welgame. le peuple est passé à sec. La Wẽnnaam nebã tũu mogrã n Les pɩʋgã koɛɛngã. expériences qu'ils ont faites avec Dieu. B sẽn da mi bũmb ning ne b Wẽnnaamã Ils tũudmã. savaient que Dieu est tout-puissant. B ra mim tɩ Wẽnnaamã yaa sẽn tõe fãa. Ils savaient que Dieu est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Wẽnnaam yaa yembr zaame la rũndã Dieu la ne wakat n change ka pas. sɛta. Wẽnnaam pa tɛkd Sa abada. puissance ne diminue La pas. pãngã pa woogde. Dieu ne devient pas meilleur. Wẽnnaam pa wat n lebg sõma Il beoogo. est toujours B rag meilleur. n yaa sõma wakat Dieu fãa. ne devient pas bon. Wẽnnaam wat n pa lebg sõma Il est beoogo. bon. B yaa sõma Dieu wakat ne devient fãa. pas amour. Wẽnnaam wat n pa lebg Il est amour. nonglem. B zoe yaa Son nonglem. nom est le Dieu Bãmb tout-puissant. yʋʋra yaa Wẽnnaam sẽn tõe fãa. Ils ont fait des expériences. La b bãnga bũmb ne Wẽnnaam b tẽnda savent que pʋgã. La Ce miime Dieu qui agit dans le tɩ passé. Wẽnnaam ning sẽn tʋma zaame Agira wã aujourd'hui na n le encore. tʋma rũndã Mon yɛsa. frère, ma soeur. Ba bi-pɔk ba bi-raoogo. As-tu déjà fait des expériences Fo avec Dieu? zoe n zãmsa bũmb wʋsg ne Wẽnnaam. As-tu déjà fait des expériences avec ce Dieu? Fo zoe n maana bũmb wʋsg n bãng Wẽnnaam Lui kãng qui yaa t'a soab sauvé bɩ. de ton péché. Bãmb sẽn fãa fom nos yɛl Toi Wẽnnaam. qui étais plongé dans la boue du péché. Fo sẽn da sag yɛl wẽna bẽgdã pʋga. Il t'a sauvé de là. Bãmb yiisa fom zĩ-kãnga. Il n'a pas changé. B pa tek ye. Il peut encore sauver B ket d'autres n tɩɩm personnes. n le fãa nebã Quand taab tu étais yɛsa. au bord de la fosse, Baa fo sã n bee yaoogã quand la noore. maladie t'avait terrassé, Baa bãagã sã n da gãnega foom quand tẽngã. les ennemis avaient porté leur regard sur toi pour Tɩ te bɩ yaa détruire, wẽneg b nina ges n get fooma. miraculeusement Dieu t'a délivré de la Bõn-bãnd griffe. pʋga Wẽnnaam fãaga foom yɛl Te kãensã pʋga. rappelles-tu de ses bienfaits? Fo ket n tẽegda bãmb Te tʋʋm sõma kãensã bɩ. rappelles-tu de sa puissante main qui t'a Fo délivré? ket n tẽegda bãmb pãng nuga sẽn fãag fooma bɩ. Ces expériences doivent te permettre Yaa minim kãngã ne Wẽnnaamã n tõe n sõng foom. d'avancer jusqu'à entrer dans ta promesse, Tɩ fo tõe n kẽng n tɩg n tõog n ta jusque kãabgã dans zĩiga. ta terre promise. Tɩg n kẽ fo kãabg tẽngã pʋga. Et Josué, La Zozoe, après la mort de Moïse, a Moyiis kũumã zugẽ. il était là. A ra bee ka. Il était assis. N da zĩi. Il attendait toujours Moïse. N da gũuda Moyiisi. Dieu vient et lui dit, Wẽnnaam wa yɛɛla. mon serviteur Mam tõe n tʋʋmda. Moïse A Moyiisi est mort. kiime. Il est mort. A kiime. Ce qui veut dire N dat n yeele. qu'il est vraiment mort. T'a sɩd kii fasɩ. Il ne reviendra pas. A kõn tol n le wa dũni Il ne abada. conduira plus le peuple. A ka na n le tɛɛ nebã yɛse. Ce n'est pas comme nous, Africains, Pa wa tõnd Afrik neba dans la tradition, tõnd minungã pʋga. Selon Birago Diop, Biraoog Diap sẽn yaa sɛb gũnda sẽn yeelã il a dit, a yeelame pour les Africains, sã ne Afrika ninsabls les zamaan ka morts wa ne sont pas morts. Sẽn kiiba sɩd pa ki ye. En tout cas, nous, nous avons appris cela comme une récitation quand nous étions à l'école primaire. Tõnd zãmsa gom kãngr sẽn da wa n be karen-bi-bõonegã lekol la pʋga. Les morts ne sont pas morts. Sẽn kiba sɩd pa ki ye. Ils sont dans l'eau qui coule. Bãmb be koom sẽn zoet pʋga. Ils sont dans l'enfant qui vagit. Wala bi-pɛɛlã sẽn kʋmde. Les morts ne sont pas morts. Ok, sẽn kiba pa ki ye. Mais les morts sont morts. La sẽn kiba yaoog n kiime. Ils sont bien morts. B sɩd kii fasɩ. Nous n'avons plus Tõnd pa le à nous référer tar tõog tɩ à nos wẽneg ancêtres morts pour la vie. N wẽneg n tẽes neb ninsẽ tõnd yaab rãmbã sẽn ki wã tɩ bãmb vɩɩm ye. Nous avons un Seigneur qui est vivant. Tõnd tara zu-soabã sẽn vʋɩ. Jésus-Christ, A Jésus Kirist. Ressuscité d'entre les morts. Bãmb sẽn vʋʋg n bas kũum. Nous parlons à un Dieu vivant. Tõnd gomda ne Wẽnnaam sẽn vʋɩ. Nous parlons à un Dieu qui n'est pas dans la tombe. Tõnd gomda ne Wẽnnaam sẽn pa pa yaoogã pʋga. Donc, mes frères et mes sœurs, Wa n ba-biig rao ba-bi-pogse n'ayons pas peur d da zoe rabeem de ye. Ceux qui nous maudissent ou nous jettent des sorts par les esprits des ancêtres. Neb rãmb nins sẽn kãab tõndo wala gomd n kɩɩm sẽn dat tɩ wẽng paam tõndo. Les morts sont bien morts. Sẽn kiba tolg n sɩd kii fasɩ. Mais celui qui est en Jésus-Christ La soab ning sẽn be a Kirist pʋga a triomphé tõogame de toutes ces choses ne bõn-kãensã fãa par la foi. ne tẽebo. Alléluia. Alleluya. Josué donc A Zozoe apprend de la bouche de Dieu même wʋma Wẽnnaam meng noorã gomde que son maître est mort. T'a zu-soabã Moyiis kiime. Qu'est-ce qu'il doit faire? A Zozoe na n maana wãna? Et Dieu lui dit, Wẽnnaam yeela maintenant, mosã c'est ton temps. Yaa fo wakate. Lève-toi. Yiki. C'est toi qui vas conduire ce peuple Fo me na n tɛ nin-kãensã pour prendre possession de la terre promise. N teg n deeg kãabg tẽngã n kõba. Lève-toi. Yiki. Combien de gens n'attendent pas cette voix de Dieu Neb wãn n pa yaas n gũ Wẽnnaam koe-kãng sẽn yet tɩ b yika pour se lever? N yaoog n yiki. Il y en a qui se lèvent avant que Dieu leur parle. Neb n dengd n yik tɩ Wẽnnaam na n pa gom ye. Ils calculent Bãmb menga zĩna me n et ils yeelem jurent, sugã pʋga c'est maintenant mon temps. N wa yeel menga tɩ a yaa C'est bãmb wakata la maintenant woto le temps pour moi. Yaa wakat sõng ne Nous maam tɩ maan avons vu woto. des gens qui se sont levés Tõnd yaa neb wʋsg sẽn yiki avant le temps de Dieu. Tɩ Wẽnnaam wakat nan pa ta ye. Ils ont joué politique. Tɩ maan politik buudu. Ils ont fait des stratégies La maan n man yẽed dãmba pour salir d'autres personnes n dat n dẽgem nebã taab afin yʋya qu'on les regarde, tɩ nebã tõe wã wẽneg n ges détruire bãmba d'autres personnes n sãam nebã taab pour vɩɩm construire leur empire. N na n me bãmb menga Mais soolem. tant que ce n'est pas le temps de La Dieu, sã n yaoog n pa Wẽnnaam quand wakat tu n te sa lèveras, tu t'asseras. Fo sã n yik f na n lebg n zĩindi. Le temps de Dieu est arrivé Wẽnnaam wakata taame pour Josué. A Zoe yĩnga. Lève-toi. Yiki. Maintenant, Mosã c'est toi qui vas aller yaa foom n na n et qui kẽnga vas prendre possession n teg n deege de cette terre. Tẽn-kãnga. Et ce que tu auras du succès La fo na n paama tõogre dans tout ce que tu vas fo entreprendre. sẽn na n saag n maan bũmb ninga fãa pʋga. Quels sont les secrets? Bõe zãmsg wala Quelles sont bõn-soalgdga? les clés que Josué devait utiliser Kʋɩlen-biis bʋse la Zoe ra sõm n tall pour n tʋme pouvoir ouvrir la porte de la terre promise? N tõe n tɩ paam kãabg tẽngã rig noorã kʋɩleng n pake. Premièrement, Pipi Dieu dit, Wẽnnaam yeelame sois fort, paam raoodo sois fort, paam raoodo sois courageux. Paam raoodo. Ne t'ai-je pas dit, N pa yeel f sɩda sois fort, paam raoodo fortifie-toi, kẽng f menga prends courage. Paam raoodo. Alléluia. Alleluya. La clé pour entrer en possession de la promesse, Kʋɩlen-biila tɩ fo tõe n tɩ pa kãabgã de rig noore l'héritage promis. Wẽnnaam sẽn kõ fo m rog n pʋɩ ninga Dieu invite Josué Wẽnnaam boola à Zozoe être fort n yɛɛla t'a paam et à raoodo être courageux. La yɩ raood soaba. La force, Pãngã bala ce n'est raooda pas la force physique. Pa yãoogã pãng ye. Il y a des gens Neb n be qui aiment, ceux qui aiment regarder les lutteurs, sẽn nong n get neb nins sẽn maood ne taabã ceux qui font le catch. Sẽn maand b katsa. C'est des gens qui se disent forts. Yaa neb sẽn boond n meng tɩ pãens rãmba. Ce n'est pas ça. A yã wã la pãng ye. Sois fort, Paam raoodo sois courageux. Yɩ raood soaba. Être fort, Tɩ yɩ raood soab wala pãng c'est soaba être fort dans son caractère. Yaa fo yɛl n wã pʋg la fo togd n yɩ pãng soab wala raood Être soaba. Fort dans son caractère. Yɩ pãng soab wala raood soaba fo yɛl n wã. Quelqu'un a dit, Ned n yeele ton charisme peut te porter très haut. Fo gom minim la f sẽn tõe n maana fãa tõe n zẽka foom tɩ. Fo wa tɩ be yĩngri. Mais c'est ton caractère qui te maintiendra là. La yaa fo zʋgdã na n sõng tɩ f kell n pa yĩngri tɩ b get fo. Tu peux être élevé, Tõe n paama zẽkr wa. mais si ton caractère n'est pas fort, La fo yɛl n wã sã n pa sõma si n pa ton raood soaba, caractère n'est pas conforme à la parole de a Dieu, sã n pa zems ne Wẽnnaam goama, tu ne resteras pas là. F kõn pa yĩngr be ye. Tu ne resteras pas là. F pa na n pa yĩngr be ye. Être fort dans son caractère. Tɩ paam raood wala La Bible pãng f dit- yɛl wã pʋga Wẽnnaam goamã yeelame. Celui qui est en train de vaincre plusieurs villes Soab ninga sẽn tõog tẽms wʋsg et qui n'est nebã pas maître de lui-même, la yaoog n pa tõe mengã, il ne vaut rien. A pa tar võore. Mais c'est celui qui peut La yaa être soab maître ninga de lui-même, sẽn tõe n sooga menga qui est wõra plus menga fort que le vainqueur de plusieurs n villes. yaa pãng soab n yɩɩd gãndao ninga sẽn tõog tẽms wʋsga. Sois fort dans ton caractère. Yɩ pãng soaba la raood soaba fo Je yalẽ ne wã. parle pas de caractère acariâtre. Mam pa gom yal n wẽnsa yelle ye. Je parle d'un caractère dans la pureté, dans la sainteté, dans l'attachement à Dieu. Mam gomda yɛl sẽn yaa sõmblem wala yʋlgemde la loe meng ne Wẽnnaam yelle. Caractère de celui qui est saint, Soab ninga sẽn yɩlga vɩɩmã celui yelle qui mam est gomda. sanctifié, Ned sẽn yɩlga meng celui Wẽnnaam qui pʋga. s'attache à Dieu. Soab ning sẽn loe meng ne Comme nous Wẽnnaam. avons vu à la leçon de ce Wa matin. tõnd sẽn yaa yibeoogã leçon wã Heureux pʋga. ceux qui ont le cœur pur, Bark bɩ b rãmb nins sẽn tɩ yaa beooko car pʋ-peelem dãmba ils verront Dieu. Tɩ bõe bãmb na n yãa Wẽnnaam. Le caractère, Yalẽ c'est la somme de nos conduites. Yaa tõnd na kẽnda sẽn dɩk yembr yembr n lagem taaba. Le caractère se forme par notre conduite de chaque jour. Yaa tõnd raar fãa na kẽna la b rɩk n tigim tɩ lebg Quand tõnd nous commençons yalẽ. à dire un petit mensonge, Tõnd sã n wa sɩng n yagd zĩri bilf bilfu et nous le répétons plusieurs fois, tɩ wakat wʋsgo tõnd lebgd nous wat aurons zĩri le caractère de menteur. Tõnd na wa lebga zĩri yagda. Nous devenons menteurs. Tõnd lebgda zĩri Quand nous yagda. commençons à voler un petit, Tõnd sã n wa sɩng n zuud un petit bilf bilfu zug gelle nous commençons à ramasser la monnaie sur la table. Wala tõnd yã bõonog sẽn be table Nous, zug tɩ tõnd nous wʋke finirons tõnd na wa baasame par être voleurs. Tɩ yɩ wagdre. Notre caractère sera voleur. Tõnd wat n yaa wagdr yal n be tõnd pʋgẽ. Baasã. Nous volons de manière des sommes assez importantes Baa tõnd sã n zuuda ligd bɛda et on ne nous appelle pas, quand vous volez beaucoup, on ne vous appelle plus voleur. Yãmb sã n zuk ligd sẽn yaa wʋsgo pa boon yãmb tɩ wagdr ye. On parle de détournement, B yetame tɩ yaa ned sẽn gõdg ligda tɩ pa kẽngã n on togd kẽng parle zĩig ninga d'abus de biens sociaux. Wala ne ninga sẽn dɩk ligd sẽn da Mais togd le terme vrai, vous êtes voleur. La vẽeneg vẽenegã wagdr yaa On wagdre. parle de corruption. Wala b gomda yam daab Celui yelle. qui fait cela est voleur. Soab ning sẽn maana yam daab tʋʋmda yaa En wagdre. français accessible à moi et à vous. Sã yaa ne far n tõnd fãa sẽn tõe n wʋma võore. Que celui qui vole un poulet Soab ning sẽn zuka noaga ou celui qui détourne des millions. Wala soab ning sẽn teg n gõdga ligd sẽn ta Ils million ont un seul rãmba nom. Bãmb fãa yʋʋra yaa yembre. Voleur. Wagdre. Ils sont voleurs. B yaa wagda. Caractère. Yalẽ. Sois fort dans ton caractère. Yɩ pãng soab wala raood soab f yalẽ wã. Que ton oui soit oui. Tɩ f yẽ yɩ Que ton yẽ non soit non. La ayo yɩ ayo. Que ta fidélité soit connue de tous. Bɩ fo maan sɩda yɩ Ton nebã fãa ned sẽn attachement mi. à la pureté et à la sanctification. Fo sẽn loes meng ne pʋ-peelem la yʋlg menga nebã fãa Heureux bãng ceux qui ont bõn-kãnga. le cœur pur, B rãmb nins sẽn yaa pʋ-peelem dãmba car ils verront Dieu. Yaa bark rãmb tɩ bõe b na n yãa Wẽnnaam. Avoir du courage. Tɩ paam raoodo. Et je vous ai déjà donné cette définition à plusieurs reprises. La mam zoe n bilga gom-kãngã n wilg yãmb noor yaka. Le courage, Raooda c'est la fermeté, yaa yãnes kãn-kãe la pʋga détermination d'avancer ned sẽn paam kasɛt vẽeneg tɩ m togd n kẽngã taoore en dépit du péril. Baa tɩ sã n yaa gẽnegam yõor yell n be a pʋgẽ. Courageux, Raood soaba ce n'est pas courage dans ce qui est mauvais. Pa b maan raoodo ne tʋʋm C'est la wẽns maaneg ye. persévérance Yaa nang pãnga en dépit du péril baa tɩ m sã n na n dans koosam les vɩɩmã choses justes et correctes. Tʋʋm sõma wã pʋga. Des hommes ont manifesté ce courage-là. Raop na n puka raood kãnga. Nous nous rappelons Tõnd ket n tẽrame de Jean Hus. A Jean Hus. Jean A Jean Hus Hus de Tchécoslovaquie. Yaa Tchécoslovaquie ned a yembre. Cet homme-là Rao kãnga a lu la parole de Dieu. Karema Wẽnnaam Et il a goama dit, n yeele pourquoi nous, bõe yĩng tɩ tõndo dans notre religion, tõnd wẽn-tũudmã nous ne pʋga donnons pas la coupe? Tõnd pa kõt Bonyoud. Tɩ bõe-yũud la. Nous donnons simplement le pain. Yaa burã bal la tõnd kõt nebã. Alors que Jésus-Christ La Jésus Christ a donné le pain et la coupe. Yaoog n kõob nebã burã la ne bõe-yũud Et la. Jean Hus T'a Jean Hus a été appelé b baoola lame à répondre devant les autorités de son église. T'a kẽngã wẽn-doogã pãn soalb taoorẽ tɩ leke. Il a refusé d'y aller. A refusé de dialogue. D'y aller. O ka todem t'a pa n kẽng ye. Et le responsable de sa dénomination lui a envoyé un sauf-conduit. La kɔren yʋʋra taoor soaba. Korengã taoor soab kɩsa sebre. Kɩsa sebre. Lui promettant, N yeta da tu iras et tu retourneras en paix. Tɩ fo na n kẽngame la f lebg n wa ne laafɩ. Muni de ce sauf-conduit, Fo sẽn zãad sɛb kãnga. il s'est rendu à l'appel. A kẽnga b sẽn boola zĩig ninga. Le premier jour où il est arrivé, Pipi raara sẽn wa n ta, il a été enchaîné. B balga lame n soga nusa. Il a été enfermé. La paga la bãens. Pendant une année, Yʋʋmda yembre. les rats l'ont mordu. La wẽns wãba. Il a vécu dans le froid, dans le dénuement. A zĩnda wogdo la Au bout beele d'une la année, nimbãaneg ils l'ont pʋga. sorti La rẽ poor yʋʋmda poor b yiisa lame pour le menacer. N na n lenga la b Nous allons weooga. te tuer si tu ne reviens pas sur ce que tu as dit. Fo sã n pa lebg n wat Jean n bas fo Hus a goame dit. Fo na n kiime a Jean Hus yeelame. Ce n'est pas possible. Pa tol n tõe abada. J'ai souffert, Mam namsame. mais je reste fidèle La mam na n pa à mon sɩda maître. Pʋga nem zu-soaba. Jésus-Christ. A Jésus Christ. Nous allons te brûler. Tõnd na n yõoga fo n bugum. Jean Hus a ri. T'a Jean Hus la moẽ. Il a posé la question. La sokba. Brûler pour un instant Tɩ yõog mam wakat bilf et pʋga. brûler pour l'éternité. La tɩ yõog wakat sẽn kõn sa Que pʋga. choisissez-vous? Sã ne yãmba bõe la J'ai yãkda? choisi d'accepter d'être brûlé maintenant Mam yãka yãmb tɩ b yõog wakat bilf que pʋga. d'être brûlé dans l'éternité. La m pa tɩ bɔ tɩ yõog wakat sẽn kõn Un sa homme ye. de courage, Paame raoodo. de foi. La tẽebo. Il a été brûlé vif. Paama raood la tẽebo tɩ b Il yõoga n'a pas vɩɩga. renié sa foi. A pa basa tẽebã ye. Quelques années plus tard, Yʋʋmã wãn sẽn paase. Martin Luther s'est retrouvé dans la même situation. A Martin Luther me wa n tɩ be yɛl kãng Et il a taoore. dit, La yeelame. à moins que je ne sois convaincu sur la base des Saintes Écritures, Sã n pa Wẽnnaam gom la m na n tik n gom tɩ mam bãng je tɩ m be je ne tudgd peux pʋga. renier ce que j'ai dit. M kõn tolg n le poorẽ abada. Que Dieu me protège. Bɩ Wẽnnaam gũma. Des hommes courageux Rap sẽn paam raoodo. qui ont tenu ferme, Sẽn yãnes kãnkãe. même devant le péril. Baa yaa kũumã Ils ont taoore. été persévérants. B yɩ n na n pãng Aujourd'hui rãmba. encore, La rũndã me Dieu yɛsa. nous appelle à la persévérance, Wẽnnaam boole tõnd tɩ d yɩ nang pãns rãmba. À rester fort et courageux. Tɩ d paam raoodo la d Ne paam nous pãnga. compromettons pas La tõnda wa koosd avec tẽebã le ye. péché, avec le diable, Ne yel wẽnna la ne a soɛ à taan ye. cause de ses menaces, Wala nebã sẽn leng à cause tõnda de ye. ce qu'il présente. Wala nebã sẽn wilg tõnd bũmb Nous voulons ninga ye. être des hommes forts et Tõnd dat courageux n yɩ neb sẽn tar pãng la dans les raoodo. choses qui ont de l'importance, Bũmb nins sẽn tar yõoda dans pʋga. les choses de la foi. Tẽebã yɛla pʋga. Il a dit, A yeelame. il faut être fort Yɩ pãng soaba la dans la raood soaba. foi, Ne tẽebo. être fort Tɩ yɩ pãng soaba. devant la tentation. Makra taoore. Jésus dit, A Zeezi yeelame. il y aura toujours des obstacles, des occasions de chute. Wa bẽrs na n zĩigame n dat n kal yãmb tɩ lʋɩ. Mais nous devons être forts. La tõnd togd n yɩ pãens Nous rãmba. devons résister. N kɩɩsa. C'est ça la force. Yaa yã wala C'est ça pãnga. le courage Yaa yã wala raooda. de demeurer ferme Tɩ yãnes kãnkãe. dans la vérité, Sɩda dans la pʋga. sainteté, Yʋlg menga dans la pʋga. pureté. La maneg vɩɩmã. Clé numéro 2. Nimera yiib sɩ kʋlem-bila. Il est dit A yeelame. Que cette parole, ce livre de la loi, Bɩ tõoga sɛb kãnga. ne s'éloigne pas de ta bouche. Gomda ra tol n zãane fo noor abada. En quelque sorte, N dat n yeel yaa. base tes fondements sur la parole de Dieu. Bɩ fo yẽbg fo yɛla fãa gom kãngã pʋga. Bâtis toi-même sur la parole de Dieu. Rɩka f menga n yẽbg Wẽnnaam gomdã pʋga. Clé de succès, Koelem-bila sẽn wat ne Numéro tõogre. deux. Yiib soaba. la parole de Dieu. Wẽnnaam gomda. Gardez la parole de Tɩ Dieu. gãd Wẽnnaam Aimez la gomda. parole de Tɩ Dieu. nong Wẽnnaam gomda. Que tout ce que vous faites soit fondé et approuvé par la parole de Bɩ Dieu. Yãmb sẽn maan bũmb ninga fãa tɩk Wẽnnaam gomda la zems ne Wẽnnaam gomda. Si nous ne sommes pas en conformité avec cette parole, Tõnd sã n pa zems ne gom kãnga. nous pouvons sembler avoir du succès momentanément. Wakat bil pʋga tõe n yaa wa tõnd Les hommes tõogdame. peuvent courir après nous. Tɩ nebã zoet goab la rɩtg n wa tõnd Mais nenga. tant que ce n'est pas fondé sur la parole La de sã n Dieu, yaoog n pa sik wẽn tɩk Wẽnnaam nous gomda. construisons des châteaux de cartes. Tõnd n meta wa rot sẽn met ne mood bala kag tõnd Cela rãmba. ne va pas aller très loin. A pa na n zãag Cela ne zĩiga. va pas résister à l'épreuve N kaoos mak taoor qui ye. va secouer le A monde. na n lʋɩ tẽnga. Combien de personnes Neb wãna ont bâti n meb meebo. sur des perspectives qui ne sont pas bibliques, Yãab zug sẽn pa tɩk Wẽnnaam gomda. sur des doctrines qui ne sont pas de la parole de Dieu, Wala tõor sẽn pa Wẽnnaam gomda. qui vont se comparer N dɩka menga na n tɩ make. à Élisée, Ne Elize qui rãmba. vont se comparer N dɩka menga n tɩ make. à Paul, Ne Pol dãmba. alors qu'ils ne sont que de simples Burkinabés comme vous et moi, Tɩ bãmb yaoog n yaa Burkina Faso koamba wa yãmb la maam. qui chaque jour cherchent sa pitance. Tɩ raar fãa baoora noorã rɩɩbo. Nous devons être basés sur la parole de Tõnd Dieu. Togdame n tik Wẽnnaam gomda. Pour avoir du succès, N tõe n paam tõogre, nous devons être bâtis sur la parole de tõnd Dieu. Togd n meed yɛla fãa Wẽnnaam gomda zugu. Vous savez, Yãmb miime, c'est cette parole-là yaa gom kãnga qui donne possession n kõt yãmb tɩ y sooge de notre héritage, tõnd rog n pʋɩɩrã, qui nous donne la victoire n kõt tõnd tõogre sur ce qui veut nous empêcher ne bũmb ning sẽn dat n gɩdg tõnda d'entrer en possession de notre héritage. Tɩ kẽ tõnd rog n pʋɩɩrã pʋga. Quand Jésus est venu sur cette terre, A Zeezi sẽn wa tẽngã zuga, Matthieu chapitre 4 nous en parle. Mathieu naas gomda ne tõnd Luc yel-kãnga. Chapitre 4 nous en parle. Luk chapitre naas gomda bõn-kãngã yelle. Jésus a été tenté. A b maka Zeezi. Il a été conduit dans le désert. B talla yẽ kẽng Il a biig-raoogã jeûné pʋga. Pendant 40 jours et 40 nuits. La n maana no-loeere sẽn 40 yũng 40 la yẽ zug y kom n yõka. Et le diable est venu le La tenter. Sʋɩtãana waame n na n Et le mak diable est bãmba. Venu avec la parole de Dieu. La Sʋɩtãana waa ne Wẽnnaam gomda n na n makba. Il lui a dit, N yɛɛlb yaa: Oh, Eh, tu as faim. A kom n tar yãmb la. Il fait en sorte Bɩ maan yãmb sẽn tõe yaa que les pierres là même tɩ kʋ-kãensã deviennent du pain. Lebg bur wɛ. Si tu es le fils de Dieu. Fa sã n sɩd yaa Wẽnnaam bi-ribla. Dieu avait déjà dit à son fils, Wẽnnaam yaoogenda zoe n goma ne aux bi-ribla n yeux de yeele tous ceux qui étaient là, bũmb nins fãa sẽn da be ka wã fãa pʋga: c'est mon fils bien-aimé. Ad mam bi-ribla mam Il est sẽn nonga. L'objet de mon affection. La mam sũur noomã ne. Et le diable se base sur ça. La Sʋɩtãn tika Wẽnnaam gom-kãnga. Si tu es réellement le fils de Fa Dieu sã n sɩd yaa Wẽnnaam bi-ribl yaa et tu as faim, la kom yaoog n tar fo wɛ. Le fils de Dieu ne doit pas avoir faim. Wẽnnaam bi pa togd n be kom pʋg wɛ. Tu peux changer tout. Fo tõe me n tek bũmb fãa Les wɛ. Pierres là même peuvent devenir du pain. Kugã meng tɩ n lebga bur wɛ. Tout ce que tu veux, Fo sẽn dat bũmb ning fãa, tu peux le faire. Fo tõe n maana lame wa. N'est-ce pas? Pa sɩda. Ce que le diable fait Pa woto la Sʋɩtãana maanda pour tromper n na n tudgi des soi-disant hommes de Dieu. Neb nins sẽn boond n meng tɩ Wẽnnaam raopa. Si tu es fils de Dieu, Sã n sɩd yaa Wẽnnaam bi-ribla, si tu es homme de Dieu, sã n sɩd yaa Wẽnnaam daoa, si tu es enfant de Dieu, sã n sɩd yaa Wẽnnaam biiga, tu peux avoir tout ce que tu veux. Fo togd n paama bũmb nins fãa fo sẽn data wɛ. Et ce n'est pas, ils n'attendent pas que Dieu transforme les pierres en pain. La bãmb mengã pa yaa tɩ Wẽnnaam wa tek kuga tɩ lebg C'est bur ye. Eux-mêmes qui vont transformer les Bãmb pierres mengã na n dɩ kuga n dat n teka t'a lebg en buri pain t'a lebg buri par des manœuvres ne ma-yẽed dãmba de tromperie, sẽn yaa zãmbo par des faux miracles. Ne bõn-bãn sẽn yaa zãmb bõn-bãna. Ils vont tout faire B na n maaname tõe fãa pour accaparer les biens des autres. Tɩ rees nebã taabã paoonga. Tout récemment, j'ai lu, Mam moasã sẽn pa kaoos mam karemame. Quelqu'un a dit, Ned a yembr sẽn il a yeele voyagé en avion yẽ yika ne sɩlg n tog sore et il a dit, Dieu m'a dit la a yeelame tɩ Wẽnnaam yeela maam que je dois avoir un avion personnel. Tɩ mam mengã togd n paas mam mengã sɩlga. Oh, révélation sublime Ah, de Dieu. Yaa vẽenegd sẽn yi Wẽnnaam nengã bal paay. Que je dois avoir un avion Mam togd n personnel. paas mam mengã sɩlga. Un jet privé. Wala jet privé n yɩkdm yembre. Oh, il a parlé à sa dénomination. N gom ne a sulla rãmba. Que c'est une révélation qui vient du Dieu qui a l'or et l'argent. Wẽnnaam ninga sẽn tara sãnem la wa zunã meng n Il n'a gom ne pas maam. Attendu que l'argent tombe du ciel. A pa yaas tɩ ligrã yi arzãn n wa Il a ye. dit à son assemblée, A yeela a karen-biisã: qui est disposé ãnd soab n segl n sa pour rũndã accomplir la vision que Dieu a n dat donnée? N pids Wẽnnaam sẽn togs yãab ninga. Ceux qui ont amené des pièces de monnaie, B rãmb nins sẽn wa ne bõonegã, 200 francs, 250 40 francs, 90 wã, 100 francs, 60. Il a dit, A yeela bãmba: Dieu ne veut pas de l'argent qui fait du bruit. Wẽnnaam pa rat ligd sẽn maan bʋʋr kagle kagle ye. Dieu n'aime pas l'argent qui fait du bruit. Wẽnnaam pa nong ligd sẽn maan bʋʋr ye. Il faut amener quelque chose Wa y ne bũmbu sacrificiel. Bũmb sẽn yaa yãmb sẽn kõt. Un avion privé coûte combien? Sɩlg rag n tõe n daa ne Est-ce wãn que par 100 francs, 100 francs, on peut? Rẽnga 60 60 tõe n daa sɩlg la. Investissez dans le royaume de Dieu. Bɩ yãmb bʋde Wẽnnaam Investissez dans la sõma pʋga. Vision de Dieu. Bʋde Wẽnnaam sẽn vẽneg yãab ninga pʋga. Des gens ont raclé les fonds de leur compte. Tɩ nebã kẽng n tɩ yiisb ligrã fãa sẽn be bãnk rãmbã wã n wa. Il a acheté son avion La a ra a sɩlga. Et c'est lui seul. La yẽ a Et yembe son be. Pilote. Yẽ ne a sɩlg Et sa sofɛɛre femme. Ne a paga Et ses enfants. Ne a koamba. Quand on lui a fait le reproche, La b sẽn wa n na n yeela tɩ gũus tɩ sẽn maanegã pa neerã a yeelame: le monde est en train de se perdre. Dũni wã bee meneng pʋga. Je dois aller rapidement. Mam togd n kẽna ne tʋʋlem. C'est pourquoi il faut un avion. Yaa rẽ n kɩt tɩ mam togd n kẽnd ne sɩlga. Si tu es le Fils de Dieu, Fo sã n yaa Wẽnnaam bi-ribla, fais en sorte que les pierres deviennent maan du fo sẽn pain. Tõe fãa tɩ burã kuga lebg buri. Il a tenté sur la gloire. A maka la ne ziirã yelle. Il lui a dit, N yɛɛla. Regarde tous ces royaumes. Ges soolem kãensã fãa. Je vais te les donner Na n dɩka yõ wã fãa n kõ fo si tu te prosternes fo devant sã moi. N wõgemd n waoog maam. Jésus utilise la parole de Dieu. La Zeezi rɩka Wẽnnaam gomda. Il est écrit, N yɛɛla a gʋlsame. Dieu seul tu adoreras. Fo na n waooga Wẽnnaamã ye Il bala. l'amène sur le pinacle du temple. La t'a lame n kẽng wẽn-doogã yĩng doogã Il zugu dit, n yɛɛla. Laisse-toi tomber. Yi beene n yik n wa tĩimsi. Il est écrit, T'a gʋlsame yaa. Il donnera des ordres à ses anges. Tɩ b na n kõ malɛgsã Ils noor te yaa. Porteront dans leurs mains. Tɩ b tɛbn foom b nugã De pʋga. peur que ton pied ne heurte une N yɩl tɩ pierre. f ra wa lak kugr ye. Jésus a dit, La Zezi lɛka n yeele. Tu ne tenteras pas l'Éternel ton Fo Dieu. kõn mak fo Wẽnnaamã abada. Arrière de moi, Satan. Looge Sʋtãana. Et le diable le quitta La Sʋtãana yiime n pour basa. Attendre un autre moment N favorable. Gũud wakat sõngo n na n lebg n wa yɛsa. Si nous ne connaissons pas la parole de Dieu, Tõnd sã n pa mi si nous ne Wẽnnaam sommes pas gomda. Basés sur la parole de Tõnd Dieu, sã n pa tik Wẽnnaam les gens gomda. Viendront avec des choses qui ne relèvent pas de Dieu. Neb na n waa ne bũmb tao-toɛɛ sẽn pa yit Wẽnnaam Ils yɛla vont pʋgẽ. Citer des versets hors de leur contexte. B na n yiisa Wẽnnaam gomda n kɩta gom-goamã sẽn pa rat n yeele. Ils vont vous faire perdre votre foi. N kɩt tɩ yãmb tẽebã menem n bas Et vous yãmba. N'entrerez pas dans la possession de votre terre promise. Yãmb pa na n tõog n tɩg n kẽ yãmb kãabg tẽngã pʋgẽ. Mais avoir la parole de Dieu Tɩ paam Wẽnnaam vous gomda. Permet de résister à la tentation. Sõngda yãmb tɩ yãnes kãnkã makrã Il dit taoore. encore, Le yetame. il faut obéir à cette parole. Togd n saka gom-kãngame. Mets cette parole en pratique. Rɩk gom-kãngã n ninga kẽndr zugu. Médite-la jour et nuit. Tagsa yel wĩntoola yʋʋngo. Troisième clé, Tãab n kʋɩlen-bila. L'obéissance. Sakre. C'est bien de connaître, Yaa sõma tɩ mi Wẽnnaam goama. Mais tant qu'on n'obéit pas, La d sã n pa sakd gomda d sẽn mi wã. Nous n'allons pas posséder la terre promise. Tõnd pa na n paam kãabg tẽngã n kẽ a pʋgẽ ye. Tant que nous n'obéissons pas, Tõnd sã n pa sakd gomda d nous sẽn mi aurons wã. Bien connaître la parole de Dieu. Tõnd na n mi Wẽnnaam gomda. Nous pourrons connaître parfaitement les versets par cœur. Wala tõnd mi vɛrs rãmbã n togs ne Nous zugu. Pouvons trimballer la Bible sous notre aisselle nuit et jour. Wala tõnd la dɩk Wẽnnaam sebrã n ningd baok n pẽk n kẽnda. Si nous n'obéissons pas, La tõnd sã n pa sakd si nous Wẽnnaam faisons gomda. Simplement semblant d'obéir Tõnd sã n maan wad et nous sakdame. N'obéissons pas, La d yaoog n pa sakd. Nous n'entrerons pas dans la terre promise. Tõnd pa na n kẽ kãabg tẽngã pʋgẽ. Josué a obéi. La o sã n sake. Josué a commencé à organiser les gens. A Zoe sɩngame n Il a yõgemd. Commencé à obéir. N sɩng n sakd Wẽnnaam Il a gomda. Dit au peuple, N yeel nebã. Préparez-vous, Seglge mense. Nous allons entrer. Tõnd na n kẽ kãabg tẽngã pʋgã. Obéissance. Sakre. Dieu nous invite à l'obéissance. Wẽnnaam boola tõnd tɩ d wa sake. Nous devons obéir totalement. Tõnd togd n saka Et zãnga. Jésus-Christ La Jésus Christ nous a donné l'exemple d'obéissance. Kõ tõnd sakr mamsgo. Lui Bãmba qui est Dieu, tɩ yaa Wẽnnaam. Qui a toujours existé en forme de Dieu, Sẽn zĩnd n yɩ Wẽnnaam wakat n il a sɩngã. Obéi au Père. Bãmb saka ba wa Il a noore. dit, me voici N yeel ba wa adma. Pour faire ta volonté. Na n maan yãmb daabo. Il a dit, N yeele. Si tu le veux, Sã n yaa yãmb s'il est daabo. Possible Sã n da tõe. Que cette coupe s'éloigne de moi. Tɩ toog-kãngã loog n basma. Toutefois, La non pas ce que je veux, pa mam menga raab ye. Mais ce que tu veux. Yãmb daabo. Obéir. Sakre. Si nous obéissons à la parole de Dieu, Tõnd sã n sakd Wẽnnaam la goama. Promesse que Dieu a faite pour nous Kãabg ning Wẽnnaam sẽn kãab se tõnda. Réalisera. A na n pidame. Et cette promesse, La bãmb kãabgã. C'est que son royaume, Yaa tɩ bãmb soolmã. Sa cité céleste, Bãmb arzãn tẽngã. Nous y entrerons Tõnd na n kẽ a pʋgẽ. Et nous régnerons avec La lui. Tõnd na n dɩ naam ne bãmba. Quand le peuple est entré en Canaan, Wẽnnaam nebã sẽn kẽ Kana tẽngã. Ce n'était pas de tout repos. Ra pa vʋʋsg zĩ ye. Il y avait des combats Zabr n da be a Il y avait la pʋgẽ. Guerre. Zabr n da be be. Pour prendre possession. Zab n yaoog n dee tẽngã. Mais il y a un meilleur repos. La vʋʋsg sẽn yɩɩd bũmba fãa yaoog n bee taoore. L'auteur de l'Épître aux Hébreux nous le dit, Hebreu sebrã gʋlsda yeela qu'il y a tõndo. Un meilleur repos. Tɩ vʋʋsg sẽn yaa sõma Il y a yɩɩda fãa une bee meilleure taoore. Cité La tẽn-sõngã bee taoore. Dans laquelle nous sommes invités à entrer. Tɩ boonda tõnd tɩ d wa kẽ tẽn-kãng pʋga. Et dans cette cité, La tẽn-kãng pʋga. Il n'y aura ni larmes, Nintãm ka be. Il n'y aura ni cris, Yãbr ka be. Il n'y aura ni douleur. La tood ka be. Les choses anciennes sont passées. Bõn-kʋda fãa loogame. Toutes choses sont devenues La nouvelles. Bũmb fãa lebga paalse. Nous n'aurons plus besoin du soleil ni de la lune. Wĩntoog wala kiu pa na n zĩnd be ye. Dieu sera notre lumière. Wẽnnaam na n yɩ tõnd vẽenem. Dans cette cité-là, Tẽn-kãng pʋga. Nous ne mourrons plus jamais. Tõnd pa na n tol. Nous vivrons éternellement avec lui. Tɩ abada la tõnd na n vɩɩm wakat sẽn kõn sa. Pour entrer dans cette cité, Tɩ kẽ tẽn-kãng pʋga, nous devons être courageux. Tõnd togd n paama Nous devons raoodo. être forts. Togd n yɩ pães rãmba. Nous devons aimer la parole de Dieu. Tõnd togd n nonga Wẽnnaam goama. Basé sur la parole de Dieu. N tikd vɩɩmã Wẽnnaam Et nous gomdã devons zugu. être obéissants. La tõnd togd n yɩ neb sẽn Alors sakde. nous aurons du succès Woto tõnd na n paama dans tõogre notre marche tõnd so-toakã zugu vers cette patrie. N dabd tẽn-kãngã neng. Amen. Amina. Amen. Amina.